Halo Mas Saudara mahasiswa semuanya, eh, selamat datang di mata kuliah kita di materi dan pembelajaran PKNSD yang pada pertemuan minggu ini kita sudah masuk pada pertemuan yang ketujuh. Nah, pada pertemuan sesi ketujuh ini kita akan pelajari tentang bagaimana memahami materi dan mampu membelajarkan hukum dan penegakan hukum. Maka dari itu, semua mahasiswa itu diharapkan dalam pencapaian pembelajarannya yang pertama adalah mahasiswa mampu memahami materi hukum dan penegakan hukum dalam pembelajaran PKN di SD. Kemudian yang kedua, mahasiswa dapat membelajarkan materi tersebut, gitu ya. Maka untuk mendukung dari pembelajaran di sesi ketujuh ini, silahkan saudara mahasiswa semuanya untuk mengakses semua yang ada di e-learning, materinya diakses, kemudian silakan juga mengakses untuk materi-materi yang ada di luar e-learning, bisa dari ruang baca virtual maupun dari komponen-komponen web yang lainnya, ataupun buku cetak juga boleh. Kemudian, jangan lupa untuk mengakses di e-learning dan menyelesaikan semua kegiatan di sana, mulai dari presensi, diskusi, dan juga tugas-tugas diselesaikan. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Sekian, terima kasih, selamat belajar. Ya.